Mui hobor no pang sidinne mor hi oye. Tore dibe sok denei. Asole bicches gor, sotti mui hissu hobor no pang. Tore dibe sogot hi age? Jekkene angulor pagodi tor dibe sok ringi selung, sekkene mor mono bidire hidikken jani ekkan curiosity ham gollo tore sebar. Tarpor jokkene tore degilung, monane holode je somoy ecche harore hoj pebar. Tore mui sang, ei hodagan balok bar hobar seyong, hintu time no pang. Ecche hono hissu no babinei mui tore hobar sang, Joya, mui tore hoj pang. Mor jibonot sugor dugor logor somar banei dung sa. Rosan, jane suni ikko lega no sikke oggo milere propose denan hi bul ham noi? Hobor no pang. Hobor no pang je bek kiju jani suni harore propose dena bul ham nai. Bana iyanoi hobor pang je mui tore hoj pang. Nicches bondo guri na, goro bidire mui boi thei no parongor. Monane bare bar hotte je mor mono hodani tore huli hona usit. Monane iyanoi hoi je mor mono hodani juni tore huli hoi no parong, jinghaniyan apsos guri hara puribo. Apsos gora puribo iyanoi je mo mono hodani juni Joyare jane pattung, sale Joya mor olun. Mui se apsossani lonei moribar no sang, Joya. Na, na Rosan. Asole siyan honodin sombhob noi. Amar dokke lega pora no pacche oggo mile. Tor bap ma honodin totte boni dak noi. Sitte pale tui more map guri dich. Asole mui no sang je mo darai mo bap ma oni hono hoda sunodok. Je jagat amonor hono hissu nei. Amonor dokke gorib manuj. Amonor dokke lega pora no pacche oggo milere tor bap ma honodin boni dak noi. Joya, please bujibar chesta gor. Mui bana tore hoj pange.